Khubecha chimaiki khunine efwe. Nani, Mutahi Kagwe naruma chikura. Sheria nani sasa? Abusa wese, busa we mwana wese, abe yayire. Mungo muno wese ori? Muno we? We mukhwaye. Muno mukhwaye. Wabola? Ndio mukhwaye. Nechila abele omugogo wa Anania. Lundi, yani lundi sina mwanjire. Khwachakile ta. Omukhasi sabona engokho ata yarera ta. Engokho niyechaka khurera kamaki abukula, abukula, abukula. Esuku eyo nakula engubo ya mukari mbi. Kabukula engubo ya mukari, kayila wa Nandaba, omulosi. Nona abwene ayo nolola unjeta ori. Ako omukhwasi. Kamakhuwa kendaula kano kamakhuwa sina kamukhwasi? Malala simu. Omukoko kechila nesuku yeyo. Mukoko. Ewe ngobukula omukoko, ombola ori sina? Esuku niyo kechele yeyo, seli bali naba nakosele namwe nonekha kumurwe ta. Esuku yeyo, nge namasia busa, somanya oli ngokholekhana sia busa khuri. Ese nanywa paka saa 8 chesilo. Manga nachengo, enda yanjuna sana, mana nayara khubulili. Nge nayara khubulili, naba kakhola ari, oli ari nache wabwe. Nona abwene abele muyete ndi. Kamaya kacha. Mana biboko khubwene, sikila omanya abwene aba sa khukhunyalana ta. Mukhwasi, ewe nga obukula omukoko, wambola ori sina? Wambola okhamukule esuwari yesichuma. Mukhwasi, ewe wakhola kweli? Nono esuwari yesichuma wesi nolola elio. Ubechanga sa bubeyi ili omundu akhusime. Esuwari yesichuma khwacha yesi. Niye, esese masharti kali wasi. Nemukulila luno esuwari. Kimiesi kinga? Kine. Niengula ekindi. Nga obukula omukoko. Omwana abe achukha limoka sa ta. Omwana abe kang'ondo. Sayela omwana lichuna okoli. Wakhacha mukenaka ta, omwana mwene samanya khwitunza ta, samanya khwifwara ta. Omukhana ata khane, omanye mbola bali kukhu omulosi sana. Omwana kalonda kukhu. Mabwene ase khenja khunyalana nomukoko wowo ta, namukhwasi khekhubolele. Omwana mwene oyu, mwokesie kimima nabusi. Khacha khufwa ko. Mukhwasi. Wamanya khwanemile mukhwasi. Ewe wakhema khekhubolele. Khekhubolele, ndakhwanyerera bayino mumoni umanye. Abone mukhwasi. Mukhoyo kana khacha khuba kamalayi ta. Khakali khekhuba sa kamalayi lakini ko. Nimekwambia, omukoko wowo sese ndi khenja khukhola ndi, khenja khumunyanya sikhupwe, mala lundi, sekhenja khumubeisia ta. Abone mukhwasi. Omwana mama pimo yeyo. Kasimile sana. Abone mukhwasi. Kamakhuwa kano kacha khwela mu Safaricom. Khekhubira mu Safaricom, balakhutiba. Eno niko nekha kumurwe, banga wasoma Safaricom ichilanga bana. Mukhwasi sinasoma wasi. Ndakhwila mu Safaricom. Ewe sinabole nga khukhuyetana ta. Ewe khukhwakana nesise busa. Nakhubolele, nakhuletele chiripoti, nembara waelewi. Sawa mukhwasi. Mala, nalube masi nilamo ta mukhwasi. Mundu yuno omuchinga arie? Yani, ewe okumbuka nga wechanga nano, otimatima mumatore nende omukhana, nakhuyeta. Sayi olola ngo, ai. Uyimpeleke umumeno. Umwana unya, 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 alika bachukha limoka. Eshi, empeleke umumasa tu. Omwana samanyile ali besinganga ta. Samanya ali ata kakhacha muchoo chiti shino chakhali abuta kamasafu ta. Chishuka sengula chiwanga ta. Tawe. Sakabecha.